Sonidos de una nación presenta Canciones prohibidas. Cara de tramposo y ojos de atorrante. Canciones prohibidas. Sonidos de una nación presenta Canciones prohibidas. Te habla Emilio del Guercio. Muchas veces me han preguntado si Violencia en el Parque yo lo escribí por la avenida de Perón. No, yo lo escribí antes. Yo la escribí en el año 72. La canción se refiere básicamente a una cosa que yo percibí en ese momento, que era que iba a haber una colisión entre izquierda y derecha del peronismo. Yo me le enteré por el diario Clarín en Estados Unidos. Yo viajaba desde Hawái a Las Vegas y me enteré por el diario que daban ahí en las azafatas. Salió en primera hoja la censura. A usted, mi doña Macloni, le canto esta chacarera. El corazón me dolía cuando pasé por Herrera. Les saludo, les habla Carlos Di Fulvio. Canciones prohibidas. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Diego Chamorro, soy el guitarrista, cantante y fundador del grupo Catunga. No sé por qué razón, pero la prohibieron. Una canción que sinceramente no hablaba nada malo. Una canción que hablaba de que hay tontos de verdad y tontos que sí hacen los tontos, pero bueno, para pasarla bien. Digamos, la temática es un poco eso, ¿viste? Sonidos de una nación presenta Canciones prohibidas. Cara de tramposo y ojos de atorrante. Canciones prohibidas. Sonidos de una nación presenta Canciones prohibidas. Producido por Fotos de Radio, Hernán Fernández, Pablo Magliano y Marcos Pinela.